الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci ehsani añárar uore. Alhamdulillah, cúkor mazé yó, dukkór mazé yó. Alhamdulillah, aramor mazé yó, biaramor mazé yó. Alhamdulillah, farotor mazé yó, tongor mazé yó. Alhamdulillah. Kolobor mazé Allar ador don yián beci boro. Ikhwani, Allah tabaraka wa taalar ador yián beci boro ciz. Allare ador goron yián beci boro hotá. Allar dinore tazim goron, ador goron yián beci boro hotá. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, duiyán ador bóle ekku fúañti no zome. Hétolla báz báiyain din mosóidor mazé azan di baade kamot hófan mosóidor mazé táito hodún suwafot táito, rastat niliyóre jowal saádde, keén óiye saádde, hóbor saádde. Ya subhanallah. Diyán ador ekkán dilor mazé no zome. Hóbor ín faibó yó muúntu aiyóre. Hóbor ín aibó yó hanor yó táibo. Walakin fouran fouran thaime thaime loibálla. Ó bái, engorí hóbor loo fore né, hoóle aró juab de dé. Hóde luban ekkán foóila cúrur mazé háile ek moza, háiya luban arek moto háile honó dam nái. Ya subhanallah. Yaani, ki hoitám hoi no fari ain. Walidhalik, diyán ador dilor mazé zomai no fare. Hétolla Allah tabaraka wa taalar ador loiyóre kolob boro. Allar ador loiyóre kolob boijjó de óile, Allaré yó ador goríba, Allar nobiré yó ador goríba. Allaye hoódde, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. قل إن كنتم تحبون الله، يا رسول الله، tuñí sual goró de. إن كنتم تحبون الله، tuáñra zodi Allaré muhábbot goró de óile, Allaré ador goró de óile, añár etteba goró. Añí íba honnúa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La Qurani fathi aiyóre hoódde, hoódde ayotor maáni tuáñra buijjó de héndilla no. Hondilla? Hoódde فاتبعوني maáni فاتبعوا القرآن. Ya akhi, Allaye hoódde فاتبعوني. Tui eén lariyóre mikká ká giyós goi, tui eén Arobi hotá hondú cíkkos? Endilla lugot faiyós hoçé? بل والله من أعجب العجب, bicí añcani de hotá. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما. Sur goróinna, sur goróni. Honó hájot sára maincóre aziyotolla, au nize fárotolla sur goijjé de óile át haçi félo. La Qurani fathi, kufrani fathi hoódde át haçibolla córiyotor mazé yián nái. Toi ki asé de, فاقطعوا أيديهما mani hoódde ítarare dóri sur goré de rasta yín bon gorí do. Te sur goijjé de noni, añár góttu sur gorí loi giyé de noni. Sár me to sur no goríbolla cesta goró. Te sur gorí félai din keén óibo? Allaye hoódde, فاقطعوا أيديهما, át haçi félo. Hítara hoódde rasta bon gorí de félo. Mone zeén hoó Kuranor tofsir gorón. Yar baade hoódde tuáñra Arobi hotá no zano, tuáñra Kuranor tofsir gorí no zano. Hone zane de? Ze nizor koumor hotá de no zane, tók de Arobi hotá zanibo. Gágguwa de ze gágguwa inne koumi hotá gín de no zane, saf gorí koumi hotá hoói no zane. Híte hoóde tuáñra Arobi hotá no zano, tuáñra Kuran no buzó. Allaye zodi añáráre eén hoilé, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainnó de bonda ól, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول, Allaré mano, Allar nobiré mano, Allar rosúloré mano. Beháin zone neiliyaré hoódde, Allaye أطيعوا الرسول hoiyé de, أطيعوا النبي no hoó. أطيعوا الرسول manin, hoódde risala Kuranoré mainto hoiyé de, nobi to no hoó, one no hoó de. Tóile añí tuáñre Kuranor mazé nobi aní di faillé, nobiré mainto hoiyé de, ba nobi dóri aní diyé de hoilé, الذين يتبعون الرسول النبي الأمي. Nobi hoiyé ni ala? الذين يتبعون الرسول النبي. Hoódde bála bála bonda ól, Allar bonda ól honnín, ziíne rosúloré mane. Rosúl íba honnúa? Nobi wá. Nobi íba honnúa? Anfora manúic ekkil íba. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي. Aró hondilla, الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. Taurátor mazé, Injilor mazé añárar nobir sífot ól asé. Nobiye keén goré de? Hámuc ói táke de, buk ói táke de, Kuran no gosá di nizam mari táke de, one? One ó bái, one. Ayat ekkána gorí muúmikká zailé, يسكت عنهم, one. يأمرهم, amor goijjé né? Íte la Kurani, kufrani ayar hoóde na, nobittú amor goríbar hók nái. يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر. Baade hoóde na, bana amor goríbar hók, bálar ikká nuáz foró, dua goró, ruza rakó, hós goró. Amma córiyotor honó hók nái, Kurane goríbo de, one? Yar baade ki hoór, onora ki hoó na, añáttu foóra zargói de. Honé ki ekkattú nuaiyé niki? Bana añár fúañijja ginottú né? Hálal goijjé né náki nogorér? ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Kef Allaye, Allar Kurane hoódde nobiye hók asé de, nobiye hálal bála ginoré hálal gorón, hóbis ginoré háram gorón. Héçe yó hoóde nobiye bana Kuran loiyóre aiccé de. Tui Kuranoré kamil manos né aslan? El mushkila ya ikhwani, Kuranoré mon zokká tofsir goríyaré zargói, la lugot asé, wala zoban asé, wala tofsir asé, wala tarikh asé, wala ilmal hadis asé, wala ilmal rijal asé, ín kessú nái, ín no forí fonná. Beggún bad diyaré hoóde, añára e zobanar ajib mufassir ól. Ya ikhwani, wallah, hada shay ajib. Kiyamot kinara agiyói, hisab kinara agiyói. Zattú zeén mone hoó hoór. Bolke hoite hoite hoóde, kolma foríle la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fora no foré. Kiyólla? Bana la ilaha illallah hoilé manúic íba musolman, manúic íba jonnot giyói. Ó bana la ilaha illallah de Yahudiye hoór, Muhammadur Rasulullah gana no hoór de. Yahudiye yuqir bi anna Allah la ilaha illallah. Héndilla Nasara yó kessú hoór. Ó Muhammadur Rasulullah gane ekrar no gorér de na, aró hoóde tuáñra Muhammadur Rasulullah hoçé faiyó. Allaye no hoó niki Kuranot? ولكن رسول الله. No hoó. محمد رسول الله. Allaye no hoó. Faya ikhwani, endilla mosibot hodún añárar koumor bútore hontú aiyóre foóñiccé goi hoói no fari. Bolke zodi Allaye eén hoóde óile, nobire, nobir cán bicí boro azim, nobir hotá mikká eri sáhabar hotágin loiba na. Sáhabar cánot Allaye keén hoór hoói faro né? والسابقون الأولون من المهاجرين. Age age Islam ainné de muhajir sahaba ól, والأنصار, Modina wala ansari sahabi ól. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. E sahaba ólor rasta zodi honikka dóijje de óile, رضي الله عنهم ورضوا عنه, hítarar uore de Allah razi. Sahaba keram ólor rasta dóijje de. Kiyólla? Sahaba keram óle nobir rasta dóijje de, hétolla. E la Qur'ani aiyóre tuáñrar mogos ká lari der, bólke hoóde hondilla tuáñra añárálla munazarot goittó aiyó, ó báiyain, tarálla honóki munazara nogoijjó. Munazara gorá foillé age taráre kolma foráiyo. Kiyólla? Iín añára nomazor hotá ziín niki hoóir, ruzar hotá ziín niki hoóir, iín musolmanore hoóidde, musolmane cíkibálla. Tui to musolman noó. Tottú age kolma foriyaré din yíanot gola foribó, baade tolloi eré hotá. Izan ó báiyain ól, ela Qur'ani au kufrani nukrani, iínolloi hotá nohoiyó. Hotá hoó foillé age taré kolma foráiyo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah guñça noforé dé óile híte loi Firaun loi eddhílla. Firaune te moribár cómot de, "La ilaha illallazi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin." Musa Kalimur Rahman nohó. Ikhwani, bolke subhanallah, aró zagat zona. Ajib, baz hoóde dolil hoói, tuñí dara dolil hóittor gua di faribá, hóittorottu nara bec di faribá. Lekin íte to dalal ar zonor, híte ar zonottú juab aní tuáñre dibo de, nize bade juab dibo de no. Hítar zedde niki fet soler, zeb soler, híte tuáñr ín nofúnibo. Kiyólla? Dil besi félaiye, haré besi félaiye, ze thiañ der taré besi félaiye. Duniya loiyaré iman besi félaiye, ahérat besi félaiye, to tuáñr hotá golibo né, tuáñr hotá rosibo né? Hétolla ó báiyain ól, Allaye hoódde ek zagat bicí dhor lage de ayat, wallah. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى. Honókiye hedayot suge dekí baade, hane fúni baade, dile buzí baade, bodoli giyói de óile, guañrai gorí félaiye de óile, beha rasta ektiyar goijjé de óile, nobir naformani goré de óile. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى. Hedayot zani fúni buzí baade, ويتبع غير سبيل المؤمنين. Muminor rasta eri diyaré, beha rasta ektiyar goijjé de óile, Yohudi Nasarar rasta dóijje de óile, begairi dini wala ólor rasta dóijje de óile, نوله ما تولى. Zeçekka soler, Allah hoódde héçekka solaiyum taré. Ahérator mazé ka, ونصله جهنم وساءت مصيرا. Ahérator mazé jahannamor mazé zolaiyum. Hotá iín añáttu hoó foredde kiyólla? Hodún manúcor hailla raitta lóti more zaladde. Hannasún hoto dhoilla galali ól. Haillar wazot añí ki hoóide añáttu fora giyói. Bóijje de ítara hoói fare. Liannu añí daiman zindigi hoói iín, zetúnot ziyán aiccé, etúnot yían hoói félaiyi. Bólke hoódde ekzone, "Ó bái, tuáñr ekkán añí cúndoijja ham dir." Uggúa gággu óinne, hoódde ítarar gággu óinne. Ki ham? Hoódde tuñí ar waz nogoijjó, bana Kuran foijjó, fora waz cúndor asé, yían loi soli zaiba goi. Waz gora noforibó tuáñttu. Ya salam. Tottú baáti aite be durot agiyós goi de niya. Gom óiye beça. Endilla zolor din agolóti hoi faitam, aró hoitam. Kintu añí agolóti hoi no fari. Enguri zolor din. Buzé de hondilla bicí muhím manúic buli buzé ítara. La wallah. Baz añárar murobbi ól, ziíne niki macá Allah fozoror age mosóitor mazé ratiya tahajjud forer, cómbare bicíbbare ruza rakér. E añárar murobbi ólor zutanor dá fuan no óibi tui. Tui ze niki munazara goríbolla alem ulama ólore mator, alem ulama ól er murobbi hodún mosóidor mazé nuwazor mazé foré der, moór agottú zaile ekkuare ecárar baade aiyé der, mosóid dóri roiyé de añárar murobbi ól. Allaré ebadot goródde, tarár zutagínor fuan no óibi. Insán hísabe fuan no óibi de no, fikir hísabe fuan no óibi de. Kiyólla insán hísabe tuáñre nakodori gorí no fariyum. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Insán hísabe tuáñre Allaye izzot diyé. Lekin fikir hísabe tui zutar fuan no óibi. Tor fikire ki ói giyé goi? Gaddhár mazé ziín asé, iín eçé agiyé goi. Ya ikhwani, ó bái, ó adoijja bái, ó adoijja bóin, ó adoijja murobbi, ó adoijja futuinna, itarár hotár mazé han no dis. Bel wallahi ajib. Ek motto fúinni de ekzonottú, toban añí itarár gín no fúni. Wallahil azim no fúni. háno no di. Lakin manúic uggúa eddin hánar októr mazé hoódde, "Subhánallah" hoódde yián bedaat. Kiyólla? Hoódde dolil do Kuranot. Toi fasabbih hoiyé dé Allaye, Subhánallah no hoó. Óne ki no hoó dé? Tottú zodi Kuran no aiyé dé óile, Kuran no foródde óile, añár ki duc? Allaye lafzó sarih, فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. Subhánallah, lafzó sarih. Yián ó bedaat. Tóile daat ki? Daat hoçé? Subhánallah, e bedaat de óile. وأين الدعت؟ ومن أعجب العجب, faáth yól neeliti neeliti hon, hoto góror maiyafuain ódde ikká zargói. Kiyólla? Hodún muharramat alok ói giyói. Yáni, córiyotor mazé uggúa maincé uggúa bou biya goillé, híbar fú biya gorí no fare, híbar mui biya gorí no fare. Kurani faáthir mozhabor mazé biya gorí fare. Keén moza yala. Córiyotor mazé iddot asé, Kurani faáthit to honó iddot nái. Kiyólla? Mon zokká de étalla. Tóile keén mozar cis. Córiyotor mazé uggúa maiyafuaye baár uggúa maincólla hotá hoói no fare. Hítara Kuranir eçé hotá yó hoói fare, bou yó fare, dola yó fare, leppaçi bou yó fare, fúañti zaiyóre hána háite yó zai fare. Honó duanot zaiyóre córbot háite yó zai fare, saá háite yó zai fare. Endilla moza hoçé faibó ar? Ikhwani, hondilla gorí félai dekkó nin, keén ó bái, eçé ki saár húde feçai niki tara? Keén ze mosjidor baáre sinta goitté, tor sinta eçé dá giyói niki? Manúic uggúa dusintat, hailla hoiyé dé, tuáñra beggúnoré aññí hána hábaiyum. Yá ek sintat, ar ek sinta, notija sintat. Íte hoódde, ek kulóte mui baijjóm, ek kulóte mui baijjóm.